खत्म, टाटा, गुड बाय, गया। So hey guys, welcome back to my another vlog. Tini video o haino hai lamsogo norokno onek din ni pore tini haino hai vlog o ang khlai phikha. Vlog no paisa nai tongni. Emo hinkhe ama nani sosa chara rwkha. Sosa thaisa nai sinai yang bedek rok rasa tongo. Tabuk ang norokno evening ni vibe phunuknai. Jara sohoro tongnai borok sai manya village ni vibe bai ta. Yang naidi onek nokbar sip sip fresh. Hwnkhe oro ang chini musukno puisa wnwi yang naidi mai rok bornani bagwi kheto chuai tongo. So guys, naidi morning o haino hai watwi rwkha. Tamo se watwi rwkha sai manya, musuk tisai ma rwkha ang. Hwnkhe musuk tisa mani bwsak kisa bai kha, jerang tugui na khe nwi tuk sinai tabuk. ये अभी ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है, मैं बोला ना। रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। So guys, ang tamoni achomsa khe kosolo brum kha hwnkhe ang chwraini no mui tongwi nai enjoy khlaio ta. Imo hai ang swkang sal omo hwnkhe ba watwi rogo. Hwnkhe tak balti bai twi lukhai nakha, kasa sinai khulum wngnai se hwnkhe ba. So guys, naidi watwi ni jora hinkhe ba tabuk alu porotha rok khlai chana nai tongo, abai khaina nai tongkhe ba tabuk dole tongo alu, onek tasty wngnai first time. Iro hinkhe thogo buwai rai rwkha ang, tabuk naidi tikhlai sinai. Hwnkhe guys, haino hai lamsogo vlog o, tabuk ang yang haino hai beraina phaijak evening o no chwrai rokno twi. Yang hwnkhe chini parani hospital, jara sininai comment khaidi. Chini parani nai tongkhe comment khai rwgadi kisa. Imo hinkhe short film khainai chwrai. Khe guys, tabuk ang irok bachajak, borok hinkhe moni paina thangjak. Borok manwi se hamsu hinkhe ba rang kisa rwi rwmani twi phalinwi ayang sobaikha borok. Oro hinkhe counter chuwak rok phalo. Khe oro khe ang achukjak, borok khe chalai sini ta. So guys, naidi borok khalai phaikha. Tamo naidi phunuk lai sibedi. Onek taste tongnai. Moso rok bisi rwjak. Hwnkhe guys, tinini vlog no irono mwthak sinai. Norok ani main channel no support khaidi. Tiprasa Thinang YouTube channel tei TT Kokborok, bo khe Kokborok short film nugwi mannai. Jotono hambai, next vlog o malainai. Mankha tini lengjak bwkhano.